Ырыа бөҕө ылламмыт Амма сиригэр кэлэммит 17 солоҥхо ыһыаҕын ыһа сылдьабыт. Олус наһаа кэрэ Муона чараҥар тиийэн кэлэн олус наһаа үтүө айылҕалаах сиргэ бука барытын тупсаҕай баҕайы дьэ оҥоһуктар бөҕөнү оҥорбуттар, дьиэ бөҕөтүн, ураһа бөҕөтүн туппуттар. Уонна быйылгы ыһыах сүрдээх элбэх уратылардаах уруккулардааҕар. Тоҕо диэтэххинэ, бу мин олоҥхоһут киһи этэрбэр олоҥхоҕо оҕолорго уонна ыччаттарга анал үчүгэй баҕайы балаҕаннары туппуттар, улахан дьоҥҥо ураһа туппуттар. Онтон куолаан толорууга бөлөхтөргө анаан бу сүрдээх улахан балаакка тардыбыттар. Биһиги сарсын тута хоһуйууга жюрилыахтаахпын, онно ол тута хоһуйуу буолар сирэ Ил Дархан ураһата.